Shalom, Horas, dihamu amang inang, nah hadir di Garijaon, dohot namang ihuton sian live streaming. Siak kami, Padita, parhalado dohot nama kobasi parmingguanon, upasat kami, selamat hari Minggu, dohot selamat top baru madihita sudina. Adorang tabuka parmingguota, taparadema roha dohot pikirata, martang yang nahohom mahita. Amin. Meredema hita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopalangit do tanoon. Amen. Say mangaranapi do matakku do pak akaduluk, siad dia do ulaning ro pangurupiot tuau. Siad Jehovah sitopa langit do tanoon sabing ro pangurupion yang gotuau. Dang tagamon loasonna tarsulat dit patmu. Dak tagamon nok matani si jagaho. Say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaran.
Sai jagaon na do todim. Sai jagaon ni Jahoba doho lau ruar dohot lau bongot olat nion ro di saliling-liling ni. Haleluya. Pertangi yang mahita, ali amanami na di Banua Gijang, di baik kodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akan agidonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluane, jala asamian hami di bagasan harajaonmu. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo, audo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumananmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toruni tano, ianggo tunggabe si sobbaon manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna, ae hona uhum na darus sugut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingok kamu ma pabadiahon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa siulawamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutan ni halak pe namang ebati hutam. Ai dina onomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiana ini, jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Mari dehita. Tu di
Tatopoti ma dosata diadopan ni dibata martangiang mahita. Ale amanami jala dibata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalosyon nami nagudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus di pangulu hami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Bucat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku naso tupa bucat siako. Jala padan ni hadameokku naso tupa humordit. Ninna Jahoba si asi iho. Hasangapon ma di debatan na di Gijang. Amin. Mari deh kita. Tabigima hata ni dibata epistel di mingguta sadarion. Imana dienet siat Yohanes sada ayat sada 1 ayat sia. Tajahama margati soring. Dimulanai nungadong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Saluhut nai marhite sian hataido ubahen nama jadi. Jaladang adong nanggo sada sian naum jadi i nasoho marhite siani. Namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum. Alai dang dijakon nahulumi. Sitidangi do ibana ubahen naro asa di hati dakon panodangi anggiat gabe porsea saluhut na marhite sian ibana. Alai nunga madok ruo ujui tu portibion panodang nasitongi nama nodangi nasa jolma. Ido sahatna
Mertua do akan natumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin. Mari deh kita. Tahatidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sado portibion, rapma hitabadok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na satu dosa, natu mopalangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabeak setor di perbadia adora sohabubuhan ido tuhata na tomau na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hopinosio na tuat tu banotoro dung tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul di siamu ni dabata jauh amanai pargugu na sohatu dosani disima ibana paimamu manguhumi halakna manguludot au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dia sesani dosa doh dia tai namandok mulak mangulu sugut daging nahal doh dihanguluan nasorasu amin. Tabigi tikting namasa di mingguta sadarion. Titing di HKBP Stoyo, Resort Stoyo, Minggu tanggal 5 Januari 2025. Na perjolo, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu dung tahun baru. Topik minggu. Nunga ditubus Jahoba bangsona. Napaduahon, ruas napida. Mulai sadarion minggu tanggal 5 Januari 2025 nunga pida keluarga Adpen Martua Uluan Sinurat inangi Triana Deborah Borusianipar dohot sada dakdanak pidahuria tu HKBP Resort Maranatha Tambun Distrik 20 Sia Bekasi. Napatuluhon bona tahun perhalado dohot keluarga. Di hari Selasa tanggal 7 Januari 2025 pembukaan sermon perhalado sekaligus bona tahun perhalado dohot keluarga maringanan di gedung utama gereja mulai jam 10 sia WIB. Napaupaton kegiatan sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo mulai di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 kegiatan sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo mulai masuk songon nasomal. Na perpudi lahu pasikopo titingon boima tajaha di titing cetak dohot barcode naung disediahon ni huriata.
Songonima sahat nititing di mingguta sadarion. Marende mahita laos tapapunguma pilihan sada A sada B. Tuhan
Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Memang ramoti ati-ati roha doh pikiran nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Mula tema di perditat tenang perhalado na mga partikiano. Awaga kaget do melihat karena Romar Minggon gudang remaja manang naposo bulung gitu ya. Tapi di Hata Batak. Awal sakita jadi Hata Batak maninggoring. Mungkin doan nomboy dia tusinonin narakulo. Tapi ya mudah-mudahanlah dengan semangat yang begitu. Jadi alaud depe parjupa ngata malate ma di parhalado. Sai songonai do konne tua mate. Asa dor hasma tua dor his tua dor si pora-pora. Sai horas-horas jala terkis tergois di ulu pardagion na partodion. Sai saur ma taktong mahita mamora. Ujaha matur pukon. Seneat 10 rodi ayat 10 di dok songonon. Tangihom ma hatani jahuba hamu aliak kabangso perbigu jala barita hokkamu mai di pulo-pulo akan adau jala hata hokkamu ibana napaserakon Israel najulu laos ibana papunguhom muse jala ramotanna songon parmahan di punguanna. Ainunga ditubus jahuba sakopi. Jalanunga dipalua ibana. Sia tangan ni na gumugo sia ni bana. Rodona sida sogo tuhu marulupulop dipucu ni Sion. Jala marrongoman na sida madapoton dengan basa ni jahuba. Eme dohot anggur, dohot miyak, dohot anak ni biru-biru dohot lubu. Jadi to dinasida ikon songon porlak na takas tiaik jaladang be madati nasida. Jadi marlas ni roha madisi na marbaju marhal ya kaliang dohot duli-duli rodi akka na tua-tua. Jadi buma ma arsa nasida gabe las ni roha bahenokku. Jala apulaku nasida huhut palason dung salpu godok na naselaon. Dungi marlobi-lobi ma tondi ni akka malim di tabo-tabo jala bosuron bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna jahuba. Ima sahatna satu makas atu satta terpukon siapa narubion na terbuang bangsa Israel tu Tanah Babel tu dua na asing ucu raja Nebukadnezar mangarajai Tanah Babel jalalil nasida 70 tahun. Jadi nasa umur ni ba hampir tak wota mana piga hitan mga adong ison nang marumur 70 tahun. Ima lilinga. Alai di patuduh debatado pangurupionna nang me kota satta basa terbuang nasida. Ala Raja Zedekia Raja ni bangsa Juda ngatar bagi dua hak kerajaan ini adong di utara adong di selatan. Kita bersyukur bangsa kita tidak seperti itu. Jadi tumangyan nasida tu panurang pargagap bahkan mangidu pangurupion tu bangsa asing. Idu sialana gabe terbuang nasida. Jala sama picak-picang ni debatadui tu nasida. Ala uporsian nasida tu hagugunya ka bangsa asing. Jadi sada kata hamulateo di perdalanan di bangsa ta nakpe adong akka bangso-bangso na terguar rupani bangso adi kuasa na gumugo di Portibion.
daktari hotita tusi. Alai molo di parugamon olo mapeol. Gabe sehira lomona rupani. Mungkin ini terjadi karena pendidikan yang kurang gitu. Anggo mendunia doi bana, jalan pendidikan itu benar-benar berakar dan berbuah dalam kehidupannya. Ikon atusan dari bahwa ala Kristen dan gabi ukuran di Indonesia on. Ikon di daun dari Portibion. Isi do ala Kristen. Ini masalah bagi kita karena sering kita menghadapi kefanatikan yang berlebihan dia kadongata. Makanya kita harus bersyukur alani para misionar na jolo saya makobasi pendidikan di Batu Jolo do pendidikan ini gabe memiliki wawasan na bidak kita dan kaku kita marsuar doh tak budaya doh tak parugamon asing. Tidak mahasurungan na holani sahikna dan bulbi bang soom majalo halak Kristen lumubi halak Batak jadi presiden gudangan on dari tik jolma. Nak pedang minum tua rupanya lagi beritik gimana gabe mabuk. Itu masih kita rasakan itu dalam perjalanan. Dan nasubui halak Kristen marhiti kemampuan ada otak kanasing komunikasi ada luar negeri gabibu sebenarnya menjadi presiden. Alayala ni kepanatismian ni dong atta Dr. Jalohita itu mau nak pulau saya gutur bangson. Karena meti pita hori palian. Hamu kadongan picak-picang do tu hita. Jadi hita punya konfesi di pengakuan iman kepercayaan kita. Kalau ada ajaran-ajaran yang baru, ida surungna hita HKBP salah satu gereja yang memiliki konfesi, garis-garis pengakuan tentang iman kepercayaan kita kepada Tuhan. Nah, hamua kadongan ikut tasadari do saya marmulupa do akka pahlawan hasyangan nasai mabuan lomoni rohana nanidokna aliranna nagabisituhu di pergedalan ninggulu ni sada bangso. Ido ikosay manatita manang rikotita marsar roh tatani di bata marhitin na patanakon hatani di bata lam takasta atusi songod dia do alus ni ha porsiota mardupun sada na masa man aka informasi natabigi di Portibion. Nah, hamua kadongan di lubah parudang Jesaya do haluau di bangsa Israel siat tanomiser jala tervusuk di tau perculu di harajaun ni si Sirus sian Raja Persia. Di fatuduho debatado pangurupion pangasihon pakkaholongion na ala memang sada ajaran dui molo di paluas debata bangsoi terbuang tu bangsa nasing. Manang robang sonasing mangrajai nasida. Itu karena dosa, kejahatan, perbuatan yang tidak terpuji yang dilakukan oleh umat itu di tengah-tengah dunia ini. Alai nak tuhatai peti fatuduho doholongi rohana. Jalak kau tapa Portibion sakak ni debata. Ragabu nabu di patuduho debata laho palua hobbang sona. Aladang adok kuaso di Portibion nabui mengabati sangkat ni debata. Apakah kita percaya akan hal itu? Jadi kau tapar hatopok do kuaso ni debata mengatasi nak pesai tak adupi di tengah-tengah di bangsa tahun kelompok-kelompok yang radikal. Kita harus percaya akan kuat kuasa Tuhan. Pada satu saat dia akan menentukan jalan-jalan yang terbaik untuk memberikan pertobatan kepada kelompok-kelompok yang seperti itu. Nah, hamua kadongan saha persiaon buido ragam pertobatan patu pauni di bata. Alai buado marhiting ulutonnya di persaurata, di komunikasita, di percupangata dohotak kehalak na asing, gabibui patu pertobatan di bagasang uluna. Jadi adok sada halak misionar na Zulu. Lao tu sada lua tibana na suhyadu peni dalanan na ikomar kereta api di piba. Alai dak so kereta api sinu ingot canggihna. Jadi borhak memana pukul sia
manugut manangatar songnon dung daksa dia liling rupen panin bardalan pitor humalamu ma perhubas ni kereta api daksa kereta api sino ngo canggih hola di piltik rupani pitor tiur. Jadi di bereng ma akan perhubas ni kereta api pagalah ko lampu. Tapi daksa dia liling nari masuk ma kereta api itu terobongan. Gabi di perhatopo misionari ma anggoda ngalani lampui ngabusi saucol mau. Ngababiar. Jadi di perhatopo tiba nama ikut songoni du HP nang hatan itu hatai. Di perhatopo para misionari ma campur tangan itu hatta di bagasa perdalanan ni guluna lam di patabay ba nama parbinotoan. Buhado lau perratok kata ni di bata. Nah hamua kadongan sa porsiaon naik sama misionari do hita. Alana di perdalanan naik gunanggo di perhatopo tibana perhitian di bata lahu mengurupi ibana. Keanekaragaman campur tangan Tuhan memberikan hal-hal yang di luar pemikiran kita. Kita rasakan pada satu saat itu adalah berkat Tuhan. Itu adalah jalan Tuhan, sapaan Tuhan untuk menolong kita, untuk menegur kita, untuk mengarahkan kita kepada jalan yang lebih baik dalam perjalanan kehidupan kita. Jadi dangarong na sutar patu pada bata. Alani gak bisa diperhatopo tiba nama songon na tersurat di Pesalmet 110 ayat 105. Hatamido sulu nipatu jala hati uron tiladaku. Ido nang pos nirohata di bonani taonon kita bersyukur baik tradisi tape manak punga permargaon persahutaon ala niaka ulaon nasarupa batu pahon tua mana pertangyang ngapona tahun harus kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Termasuk memang di tradisi. Molo status hula-hula pehita, molo hurang malo peburui. Unang maalani gabe sangon na toddak kita law alana dang bui ulau ni. Molo sopitor modang ror pe hula-hula. Gabe rapar colma. Jadi harus ada partikian. Allah urak ture mangadupi hula-hula gabe dang ro di tikina hape ngajam sada. Gedong amuse gedong na mewah. Alay ala soro hula-hula dang boy dipuka. Gabi marungu tu ma. Jadi dong mahola dibagi si panganaw ni pitor ditinggal homa. Jadi hita pena hudok nak pe molo status hula-hula hita molo hurang malo pe burutai ikut tabota ma unang alani hita rapar jolma. Toddan. Ini bagi hula-hula juga kita harus disadari unang mati bohu status gabi utibu iban satu hatai. Ini harus kita rubah. Bagaimana tradisi kita itu dapat kita manfaatkan dan kita wariskan kepada generasi yang lebih muda. Ini pekerjaan kita semua. Asa gabi halat nama radat, nama ngarkahon, bahwa markiti tradisi tai juga. Kudanggo nata persaulihon di patu-patu hatai. Mertibakko naka enis yang lain. Dan nama dok kita manau malo, kita madaduming daw. Tapi tradisi kita itu begitu banyak bermanfaat. Coba melolau hamur rupani mana tu Singapura, Peter Martarob rupani, Peter Marada rupani, Peter Tabu tabu pakilalan, tetap berumur. Jadi dak kolat di Tanah Batak, dak kolat di Republikon, alainang di akal luak nasing. Harus kita syukuri bahwa tradisi kita itu dapat kita manfaatkan untuk memberitakan firman Tuhan. Sehingga orang yang menyapa kita ataupun yang kita sapa, yang bersekutu dengan kita, merasakan bahwa kuat kuasa Tuhan itu juga dirasakan dalam perjalanan kehidupannya. Imanang pos nirohata di bagasa perdalanan pona taonon, ta manfaatkan ma pertangnya ngapona taoni. Unang mahola formalitas. Alai benar-benar bermanfaat dan menguatkan kita. Lahu patuguho kaporsiota, pagadahong gugutta, mangula akaulau nani halamohon ne debata, saliling di hasianganon. Sehingga nanti generasi muda, orang-orang yang sudah tua umpamanya, sada hahurangan di tradisi tahlak Batak,
Olani sinadongar rupani nak pesadahal na tua nak sari matua. Jojotan mabuk gue mana rupani. Alai meludung mata ibana dibuang masih gagak duhut. Dangarok picang-picang. Wi nak hula-hulana pe. Dangola mamicang. Apalagi mau balgamu sedih lewat sobat-sobana tu hula-hulana. Ini harus kita hindarkan. Bagaimana supaya tradisi kita hidup benar-benar menjadi alat Tuhan untuk membekali kita, lahu pamuraho kita, marhagugun, mengalihon gugu inspirasi di bagasan gulutta, mengulahon akka ulau nadinggan saliling di hasyanganon. Kiranya kita seperti pemazmur ini menyatakan kesaksian kita, asa Tuhatta mana totong badongani hita. Diganuk tiki doh, diganuk inganan sadarion sogok rodi saliling ni liling nape. Amin martang yang mahita. Maulate ma Tuhan dipakulikon hodo hatami Tuhami. Pasu-pasu ma Tuhan nasa dibona ni taonon marpos niroa hami di pangatoyon mu di pamasu-mason songon na pinatubam-tubang so Israeli paluahon sian gonggoman ni bangso na asing alani lampagad dama persitutuan nami nang marhiti hatam na badai pakubasio di tonga-tonga di huriam patakon haporsion nami asal takasu boto hami napatut siobasan nami si hamalatehonon nami di bagasan gulu nami saliling di hasyangano program ni huriamope la pasu-pasu matuhan lampagada ma persitutuan di saluta karuas ni huria dada hola si hobasan alagabido hok makubasi asa ragam nabui persaluhonon nya kana humalia kami meriti ragam nya kaulaon nang di tonga-tonga di bang sonamion dia kana tongon hurang si kopai pabasonna nama say Daud pesiana kana pinarsita ni rohana say patulus matuhan asa marhiti siani lam tumor akana porsia diho la songoni manang pagkubasyon ni huriam di ingananon do di hakabipi do di persauran di hakabipi do taka huria nadong di sadok portibion pasu-pasu matuhan asa lam tumor halak na porsia diho lau songoni nang di tonga-tonga ni bang sonamion saya hadir honomo aka pertugi na benar-benar Tuhan memiliki wawasan nasional gabelam duminggan kehadiran ni bang sonami bui mangalih kontribusi na positif di bagasa persauran na dohotak kabangso bangso na asing di Portibion gudang kana rekod di bagasa ngulu nami nang dia karuas ni huriam nang mangalih pilihan dohok na nang mangaleon sili honon na tua katik-kitik na nang ro saya lampagad dama pasu-pasum asa marhitisiani bui terpatu pahuriamon ragmnya kapakubasion sian unsur na mekmet sahat tua ka naung sarumatu pe di tonga-tonga di huriam tua ka ari na mangihut gudang kana rekod di bagasan gulu nami na hurang bisuk kami panonorhoni Tuhan acari jala tuturi hami alai diucung na saya dohonon nami ma lomo ni rohamma na sau di bagasan gulu nami asa mertua hami di ngoluon jala mertua hami nang di hangoluan sugut pe amen tapusi Tuhan Allah stapasa manusia
Bapandongani dina porseai ibana patuduhon nasi dalanami ibana dodongan uruan nasoti. Dia namang ihuk jongsong mahita saluhukna. Bapanguru pidisi ulaon min dileon postiro Ali di Batama nami na di Banua Gicang hodo haroroni salhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa uli basa na mauliutus. Pasata mi masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sencalo may gabiwap na hutu si julum. Pasu-pasu may jalan ramoti asaw parasya kami pilihanon patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dib. Asalamu tadhami kudang ni sileon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gicang say pinarubadiya magwarmo. Say Roma haracaon. Say sauk malomani roham di Banua tongaon songon na di Banua Gicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dusa nami song panesa nami di dusa ni dongan na bertusa tuhami. Nak kami tukikon panguncunan palua mahami sian pangako. Pasu-pasu cala diramoti Tuhan de Batamaho. Disonakon Tuhan de Batama buhina tuho cala asima rohana midaho. Hidupakon Tuhan de Batama buhina tuho
Jala di pasaorhon madamena tu tondim. Ya. Mau lihat puji Tuhan, selamat hari Minggu di hamu saluh na ruas ni huria. Aturan naik ko masih jalangat duhitan yan. Alay molo petung marhitin na songonon. Sa masalamat tabaru ni hami sudi parhalado tuhita nang doh keluarga. Molo adong nasubuy hadir mananang kebaktian nakinian doh nabotari pe. Asa songonay do kolina tua-tua mate na pura tano-tano maraging masirangong at tukpadaw-daw pahita sa itoktong mahita masitangyangan. Horas. Tuhan memberkati.